Belai, belai si. Saba ba, nama nung si. Malai, balok bai khabla. Kokma thani phadi. Chwng party IPFT ni central leader, chwng khorok bwrwi, chini Prem Kumar Reang MLA, Dhananjay Tripura MLA, tei Mongol Debbarma AGS, tei ang, chwng khorok bwrwi 23 tarikh o lam rwmani, 23 tarikh thangwi chwng sarwi o thik schedule ni mote 7:30 somoyo chwng JP Nadda bai malaikha. Bo bai chwng prai 45 minute kok salaikha. Chini borom gwnang BJP National President JP Nadda boni office o. Bo bai chwng detail chini kok salaikha. Especially chini hasteni je issue je chwng naimani chini dabi, to Tipraland dabi no chwng sakha. Chini dabi to based on schedule area of Tripura, abo chwng from the very beginning, chwng 2009 ni hoite abo chwng dabi khai phaigo, tabuk khai tongo, chwng khai thangnai, obo hai bono puila salaikha. A jora bo srai srai sakha, abo nini dabi chwng sai mano, chini kunu bada kwrwi, norok khlai thangdi, abo ni separate state ni twi nok andolon khai thangdi, chini kunu apotti kwrwi. Boni kwcharo ang bono sakha, chwng je BJP IPFT 2018 o chwng agreement khaimani, High Level Model Committee to look after socio-economic political problem of the indigenous people of Tripura. Abo twi chwng salaikha. Boni borok chwng sakha chini one by one chwng bono memorandum submit khaikha. Second number sakha chwng borokno je chini special package chwng je samani chini Montri Sabha cabinet approve khaijak, abo twi chwng sakha. Teibo chini tabuk chini 125 Constitutional Amendment Bill, ADC no twi chwng je bill pass khlaimani abo chwng sakha. Tei TTC ni bang chwng bill pass khlaikha. Tei teibo kwbangma chini ADC no tei dottor rwna bagwi 43 department subject abo chwng kok sakha, abo tabuk pending wngwi tongo chini parliament no. Abo twi chwng kok sakha. Tei chini special drive ST, SC rokni kwbangma vacant post tongo, abo fill up wngya kho, prai 20,000 hai chini post vacant tongo, abono fill up khaina bagwi with special drive abo kok sakha chwng. Bo sago aphro, bo Tripura daitini phainai, Tripura phaiwi bo Mukhyamantri chini Biplab Kumar Deb bai malainai, tei joto montri sabha malainai bo sago, especially for chakrini bagwi samani special drive, bo sago immediately bo Tripura o phainai. Tei bo chwng belai important sakha chini Bru settlement. Chini Reang Bru rok tabuk settlement choli tongo. Abo twi chwng salaikha. Chwng bono direct sakha je bono settlement rwmani abo aswk kaham khe sontusto wngya chwng. Borokno jeba borok 1.5 lakh khlai borokno rang rwi tongo nok tangna bagwi. Abo bai sufficient ya, abo bai pusokya hinwi chwng sakha. Teibo kaham khe settlement khaina bagwi chwng JP Nadda no sakha, bo sao bo obo Home Department ni bepar, bo Home Department no salainai, especially Amit Shah bai bo obono twi kok sanai hinwi bo sakha. Boni pore chwng 24 tarikh o, sorry, 25 tarikh o chwng haino hai chwng Urban Development Minister chwng saimano chini Hardeep Singh Puri, bo Urban Development, Civil Aviation, Housing ni bo minister, bo bai chwng malaikha, bono chwng memorandum submit khlaikha. Abo ang sakha je chini Shillongo, sorry, chwng Delhi o chini plan tongo, chwng aro chini ST Girls and Boys Hostel tei rest house khlaina bagwi ang bono jaga sankha, age bo sama tongo, bono bo bai chwng details khlaikha, bo sao, aboni bagwi chwng nainai, bo nijini chini bwskango no boni PS, boni secretary rihoi na hokha, sawi je Delhi o bo jaga naina bagwi bo order rwkha, ang kha o within 1 month chwng report manai. Bo sao, ang nono khobor nai, chwng jaga mankha khai. Hwnkhe bo Dwarka area o hinwi sao ano, aro jaga tongo. Abo chini Tiprasani bagwi, chini boys and girl hostel, college hostel tei chini rest house khaina bagwi chwng jagani bagwi sakha. Ang teibo sakha je chini ADC o chwng recently Establishment of Town Committee Bill chwng pass khlaikha. Abono bahaino chwng already chwng pass khaijak chini cabinet o, montri sabha o. Abono bai ang kok sakha. Hwnkhe bo sao kaham khe respond rwkha chwngno. Abono bo nainai. Tei secondly chwng haino hai adino no 25 tarikh o chwng malaikha chini forest minister, chini Javadekar, bo bai chwng malaikha. Bo bahaino broadcasting and forest minister, bo bai kaham khe chwng kok salaikha. Bibhinno chini department o problem tongmani ang sakha, tei fund rokni bai kok sakha, bobo sao je Tripura ni bagwi special ang care khai tongo, North East ni bagwi chwng special care khai tongo, tei je nangmani fund abono chwng rohornai hinwi bo sakha. Bo bai chwng kaham khlai kok salaikha prai 10 minute, 20 minute salaikha bo bai haino. Ang kha o chwng je thangmani mission, chwng khorokbrwi je Delhi thangmani, chwng 23 tarik lam romani, chwng tini 26 tarik phirao chwng. O 2-3 din no chwng aro Delhi tongmani, chini mang belai kaham wngkha. Chwng borok kotor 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 rokno chini cabinet minister, nini Hardeep Singh Puri, bo cabinet minister, tei chini Javadekar, bo haino khub senior minister, tei chini tongo nini JP Nadda, bo to chini BJP ni national president. Chwng aswk borok kotor kotor malaiwi chini dukho kosto kok samani, chini birmanni kok samani, ang kha o abo sara Tripura ni borok bai kaham wngnai, especially chini IPFT ni bagwi belai kaham wngnai, tei sara Tripura ni borok rokni bagwi abo belai kaham. Chwng omo hai jora manya, chwng borok chwngno important rogwi borok chwngno time rikha. Boni bagwi ang belai khe hambai ma rogo, tei chini dol, chini je chwng thangnai rokno ang joto hambai ma rogo. A kok saino haino hai jotono hambai tei khulumbai kha.